bi yɛli yɛn dala jinjɛm Aba. ka da liiga n-da chinchini. Aba. Man a zuɣu ka m bɔri lɔri ŋɔ ni. Domi niriba mali liɣiri ka a daamiya paɣa paali di. Chiyaama dali Naawuni na, Naawuni bɔha. O yɛlimaŋli. Di zuɣu a bi nya ni chɛ ka a biɛri nyam ka chɛ ŋun bala maa. M baɣa ka o ni, m mini o ni dɔɣi bihi zuɣu m baɣa ka o ni. A gba yaa, di zuɣu yaa. A mi gba zaa zuɣu ka m maandi m maŋ maa. M bɔri ni n ku yina ka a yuli ma ka vali a nintuŋ kom. Mali lala domi ni ʒiya ŋɔ maa yuŋ lan yɛn yi man ka bɛ ni vɔri ti zali. Di zuɣu yi di yɔ a gba lɛm bo. Na paɣa. Di zuɣu yi Ka di bɛn diri m maŋa. Bɔɣa ti yɛli la yi di a zalisi ka yɛn zali hali m mali paɣa ʒee ka ti yihi o yuŋ. Domi yɛn yo ni ka n zaŋ o pahi a zuɣu a ni di di tiŋ maa. O yɛlimaŋli n nyɛli wei di ku yihi ba la ya ŋɔ ka chɛ n konko. Dom ma ŋuna m bi diri liɣiri ka zɔri dabiɛm. Yi ku yɛn diri liɣiri n ku diri li mi ni n yahi tatariga. Sandan nyɛ yɛla, o nyɛ yɛla, ban daa bi yooi ku lan tooi da daan shɛli. Sandan nyɛ yɛla, o nyɛ yɛla, ban daa bi yooi ku lan tooi da daan shɛli. An kula an yɛli. Ee alaafee. Ee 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 an ole la an yɛri maa. Aba. Ee. Labio. Aba aba aba. Wa. A yɛhi. A mi yɛm. Kan kan ya. Dina bi pa di chɛ kɔbisi. An gbela ni min ni ni. An. N chɛ ma. Paaya. Ɛn di paaya. Dina ma ni chɛ. Ni chɛ ma. To. Wa. Ma kum na. To di to ya ya. Hi kpɛma n wumda. N wumda. Na an ni ma. Ni ma na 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 ni ma na ma ma. Na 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 ma. Na na na. Ba ba ba. Dema karina bu sanga shɛli. Una. Nang la nang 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 ya ma. Dinna Ele nyang ngo na nyang nyo nyam le. dinna jam dala. Nyan una. Nyan ma. Nyan mai ngo. Nyan ma. Nang na mai an un op ni. Haba. An op yi. Di zoya. An ar kong la an nok nyan ma an nyan la nyan a. Hi, to di zoya. Men da pesu. Nyan ngo ta. O bak nyak la nyong. Ka Nyan nyak nyak ma una are. Mang ma mang u ma ma. Apa la nyu mun bala ma. Nyan ni. Mun man Un mi ka ko to ma. pa ko to ba da bu ko to. Mun ka yan ta. Ah, un un i o. Kara non ka ko shi ma kara na ta. Di nya yak ni ma una ona ama a ono ma una. Ja ji wanda ku lor pam. Nya kara un un kaman mal ma la ni nya ni. Ai. Nya la ni nya ana. Un nya ni nung ye. Ama la yo. Ne bora wa eh. Binu na ka ta. Ngo ngo Man nya la. Ai de la nya ma kan nang yunu ma nung na ning pen dam le. Mo ma na bang la. Ning pen dam le. Mo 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 ni nyong na mo le. Nya ma nya la ma. Nya la ana. Ai. Nya ma ma un ni. Ye ma nai. Nya ngo mo en ma. Ngo ma ni nya ma nya ma. Eh, nya la na nya dam nya ngo. Ngo dim nya nang dam ma. Dim nya. Naa ma kan ni kana maa n laɣari kan n laɣari kan ka ni ti deei so o da ka a naama bee ka a naama di chɛ ka n mini a zabi ka n laɣari ti ma kan ayi n ku paɣa suhuro a ni daba bakɔi dibala n bala naa man kaman yi na shia yɛltɔɣa nyɛma naa man kaman yi n je n je ni ku yɛ ayi ma ayi. Soli ka yɛn chaŋ maa, so o yɛn chaŋmi ka bɔ laɣiri ni zaŋ chaŋ, ka a vi laɣiri, ka a vi laɣiri mala wula? Zaŋ la, ka jinjam maa ka nyama, nyama, ka di ka a so n-ʒiya maa. Zaŋ laɣiri ti ma ka n chaŋ. Nyam suli yɛtɔɣa, zaŋ ti ma ka n chaŋ, nyama. Yaa zaŋ ti ma ka n chaŋ, zaŋ ti ma, zaŋ ti ma ka n chaŋ. Ayi, n je, n je. Adamu, bɔ vuri lee bala? M ba ka shikara. Eh? Shɛli, o yɔɣimi shɛli, shɛli, jinjam ŋɔ maa o ni dali bakɔi m-bala, o zaŋmi laɣi ti ma ka o zaɣisi. Ni ku ʒi suɣu ka o kana, o lɔɣiri ma mi garita. A nyɔɣu na mi nyɛri, zaŋ laɣi ti ma ka man yi, man bi chani shɛli, shee n-ku deela n laɣiri. To maa nyɛya, ka a man daa ku zaŋ hal shɛli be dundɔŋ ŋɔ ni ka n ti kar o ma m-bala. Eh? Adamu, ka a po tia ni a ku wum a nyɔŋ ni daa yɛra maa biɛɣuni ni a ma napɔŋ tam ka a du n-tam maa. A daa mini be dundɔŋ ŋɔ ni ka bɛ yi samban polo la ti nya a ma yeyeyeyeyeye ka n yɛra ka a ma po tia ni o ku wum. Zuŋɔ din bala, a kpee m-bala a min o wɔɣilim saɣim bukaata din ka o ni tooi ku ka a ku ku ka din ku kpe a ti bɔhira samli. Eh? Adamu, paɣasaribila ala n-nyɛ samli maa. Kɔbisi yɔbu ni pihinu. Kɔbisi yɔbu ni pihinu. To zaŋ o chama. A yi zaŋ o chaŋ ha, ŋun baŋ o ni niŋ shɛm yo samli maa. Chama, cham ti yi ma. Ma baa ni zaŋ a chaŋ bee o? Eh? Zaŋ o cham ha. A baa ni zaŋ a chaŋ bee o? Zuŋɔ dali asibasi pinda pinda n daa n kpɛna. Ni yi daa kpɛna ka laɣiri maa bi yi polo, m mi na m bala. N daa n ʒila polisi mali na. Bɛ bi gbaagi a ti kpari ka mani, ka mani bondi to. Ʒiya n daa n kpɛna. A bela kpe? Daafa zaŋ zali man bɔra la nimmohi zaŋ li zali. N chaŋla a yiŋ maa ni ka bɛ yɛli ni a kala yil shɛli a ni a ka yili ŋɔ maa ni, di zuɣu ka n kari a naba. A paɣa maa, n chami ti bɔhi a yɛla gadabisi ni a lahi nyɛla o ni tuma tuɣi shɛli. N tuma hali ti tuma ni jaɣimili kuri ni ŋun za pala zuɣu kɔhiri o maŋ ŋɔ. Ka n tahi a li ka o tahir a. N yɛli ma hali ti ni shia jɛbili n-nyɛ mi ni m ba daa dɔɣi ma mi bahi. Ni ni m ba daa dɔɣi ma mi bahi ni di zuɣu ni m bi mi m ba ni be luɣ shɛli polo. Ka n ka n ya yɛn kabina ti yɛl a, ya ka a yɛl o, o yi bi yihi o ni n ka chɛ ma, m min o m-bala maa. O chɛ a n suhu yiɣisi pam. M mi bɔhila ya ka a kul ku ya ma ni a be kpe, di zuɣu ka n kana maa. Zaŋ a nuu na ti shihi nyɔɣu ni ka a yɛli ka a wum a ni yɛli yɛtɔɣa maa. A wum Nyɛ ni tɔɣi shɛm. N ʒim duma. O yɛn ku a maa, di zuɣu ka n yɛli yaa a yihim o ka n kpɛna maa. Di zuɣu ka n daa pun yɛli yaa a yihim o ka n kpɛna, o yɛn ku a maa, a nyɛvili n-yiri maa. Garabsi a ni yɛn baŋ ni paɣa yoli n-nyɛ o ni kpe a yɛtɔɣa n-niŋ bua ka baŋ ni garabsi ninvuɣ fi m-bala. Paɣa yoli la ŋun zaŋ o a biɛɣu chiya maa ka hisaabi Naawuni yɛn bɔhi a mi. Di zuɣu ka bɛ yɛn ni ti Dagbaŋ maa ti kpuɣim paɣaba anahi nahi ŋɔ maa. Pa shɛli nabia mi nyɛ ma ka yi ti kuni m ba yili ka yɛli wula? Ka shɛli o a ni deeri laɣ shɛli sa di ni muhi garabsi ŋɔ maa. M ma ka o yɛmi ni ka a kɔriti laɣ kara tiri ma. Zompa so ŋun nɔra ka di paari tiŋa jɛrilim yɛn tooi daŋa. Di zuɣu a ni nyɛ garabsi yaa m mi ni yɛn doli so shɛli n-lo kabiri ka o kpi. Ku niŋm o lala. A yi bi niŋ o lala, naanzu ma mi na ti ni chɛ taba. A yi bi niŋ o lala, ti ni chɛ taba. Garabsi, garabsi ni di nyɛvili. Ka bɔ niŋ ka paɣaba duɣiri ka deeri mɔliɣiri ka di mali zara? Weba. Binyɛrisi n ku dura. Deemi a labo. Kɔbisinu. Ka zaŋ pahi. Di niŋ kɔbisi eh bimbo. Tuhili bala bo. Zaŋ pahi. Tuhili ni kɔbisinu. Zaŋ pahi. Tusaayi. Tusaayi bala bo. Zaŋ pahi. A yɛn ŋɔ maa, n yɛn zaŋmi da jinjam. Ŋɔ mi ka n zaŋ chaŋ ti mali n zuɣu. Ŋɔ mi ka n zaŋ da liiga. Ŋɔ mi ka n zaŋ da namda. Ni fiɛbi a paɣa ŋɔ. Chɛrigu. Nyama, ka yɛn ye lala nɛma maa n-yina nti chaŋ ka o nya ma, ka baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Ka pa gbuni zuɣu bɔhiri ni di yɛn kpuɣi paɣa zom paɣa so ŋun ka gbuni o takahi zaa nyɛ o bi nyɛbi so nya. To amaa dee gbuni zuɣuhuro noli a gba yaa zaŋ ŋɔ maa yaa kpuɣi n loori kuli kpuɣi n loori kuli Doma chɛma ka di eh? Din saɣim. Shɛli kam ka a bo m-pahi. Oi, garabsi kuma. Garabsi yaa zuli liɣiri dom pirila liɣiri maa shee sula kpe ka shee su kpe. Ni ti kpe liɣiri maa ka ni kpe liɣiri maa tali. To ti yiɣim bala maa a yi bi kɔro, a yi bi kɔro, o ni taai yɛlli. Ni kuli paai garabsi, a wumiya, zaŋ chɛ ma. To, Yɛlimaŋli yaa, noori yi noori chɛ ka a yi gbuni ka di zabiri o, gbuni maa liɣiri ka ti ku niŋ din ni maa. A wumiya, chɛ ma, chɛ ma, chɛ ma ma. Kom Naawuni, wa, zom Naawuni yɛn bɛ o tɔhi buɣim ni. Garabsi a tooi shee maa gbuni chɛ ka bɛ o ni shee ni o gbuni chɛ shɛm maa. Zom pa sɔŋ ka gbuna. Garabsi! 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 Sama. Sama. Ku yi liɣiri ka bi zaŋ a yaa ka n zaŋ a ku zuɣu ni ku ŋmaligi mi ka n bɔhi a yɛla. Wula ku yi liɣiri n daa bɔri maa a di ku saɣi a nyɛ liɣiri ŋɔ maa a di ku saɣi. A di chɛrimi ka ti zaŋ yo wunsa kana ti yihiri a chini la. Pa liɣi dira ŋɔ ŋɔ maa kpim liɣiri baya. Kai Kpim liɣiri di baya. mini o ni sa kana ti yihiri a fii shɛli ŋɔ maa di sa niŋ ya. A suhila Naawuni ka a din beni ki ka ti taba a suhi Naawuni yaa. A mini kpimi ka ti tab dunia ŋɔ di be pam. Baa daadam yi nyɛ ki ka ti taba di ni viɛli gari ni a mini kpim ka ti taba. N yi di liɣiri ŋɔ a yuŋ ŋɔ a ku gbihi a duu ŋɔ ni. Man ni gbihi zaaha ni ni wula man n dili. Ka yi O gbihila wula. Nyin ŋuna nyin na ʒin kuli mali laɣiri ka laɣiri maa ka di nyɛ a dini. Ka kpim liɣiri mi liɣiri ba. Man yɛlimi, Buni ka kaman nyin yɛli. na ʒin ku bɔri ni a neei biɛɣu yɛn ni kaman a kubo jɛnjɛn biɛɣu daa yi fu ŋɔ ni. Bahi ti ma ba. Bahi ti ma. Kpim kpim liɣiri. Kpim liɣiri bi A dira. yɛla tɛhiri ma pam. Nimmoo a yɛla tɛhiri ma. Amaa dee n niŋ daa ni a sani pam ni o ni sa kana ti yɛra ka n zaŋ n naŋgban waɣinli ŋɔ n-garigi dini maa. O lan labina. O sa yɛla ni o labina. Ka a yooi bee ka a yooi maa mi o. Shikɔɔ kara ti yɛn yihi a fini ka a nya a ni vɔbisi lihiya na. Man yɛla mi ka shi kpe. Man pun bi nyari di dira, di zuɣu man na ʒini niŋ kore niŋ a laɣiri ni zaŋ a yɛli shɛm a. Amaa man yɛn baŋsi a mi ka a baŋ nyɛ kpurigu maa lana, yom o laɣiri. Yom o laɣiri ka pala zuŋɔ ni a zuɣu yi ka. Ma daari sani m-bala. A daari sani m-bala. N yɛli o zaŋ fiɛbi ti ha zuɣu yindi buɣim ma. Ka ni yɛma a ŋmala ʒiri, man yɛla yɛmaŋ naa zuɣu ŋɔ yi ka ti kɔŋ. Karanta naa n fɔn doli. A yi kana kpe n-kɔŋ a zuɣu, n yɛn chɛmi ka yi du taba zaa bɛ yi bu taba man na kɔŋ, man mi bɛn garigi. Ka a bi baŋ a kula yiŋa o. N yɛn naa malila shim. A bi baŋ a kula yiŋa. A di bi nya ma ni. Kpim liɣiri bala ka a ni di. Ka n kuli. Kpim liɣiri bala ka a ni di. So yili ŋɔ biɛhigu ka n kuli. Kpim liɣiri bala ka a ni di. Di bi nya ma. A furo n daŋa. N nyɛ buni ŋɔ chɛli. N nyɛ buni ŋɔ chɛli. Ka kan kɔli ka a lan pikiri kɔs wula? Ka shɛli. Zuŋɔ dari ŋmanila a taɣimi. Bɔ ka a sala lan kpe m-pun nyɛ ma? Bee a sala lan kpe m-pun? Shɛli bɔ ka a ti shɛba? Shɛli kuri ma tu. La ilaha illallah. N ti a taɣimi yɔ? Nyɛma, a tilinda. Maa mi yi dan fulaani maa, ni chɛ ka o bua zaa ha. A yi dan fulaani? Wala, a bi mi, bɛ bi yɛl a. Ka mi o. A ku tooi mi o dama N je la a diɛma, o bi mi o yɛla. n wumma n je la a diɛma. N je la a diɛma ku taɣim fiɛ, n je la a diɛma, a wumya? N ku tooi di a wahala ŋɔ ka zuŋɔ ka ti yɛn ni chani lala fiila maa. N di ŋun wahala, nyin dɔɣi ma, nyin dɔɣi ma. Taɣinsi la. A ni tooi teei naa zuɣu ka m ma yɛli ni o bi lan bɔri ma ti maa ni. Di bi nya ma. Ka a zuɣu m biɛli biɛli ni o ku lan ti ma laɣiri a zuɣu. N yaa kala bukaata din tahili ka o bi yɛli la. Taɣa n fiila domi ya chɔŋ ma dabiɛm taɣa n fiila. Di niŋ lala taɣa n fiila n chɛli la. Nyɛma to chɛ ka n yɛli chaɣ yili ŋɔ sambani ni ka di lee dabiɛm n zaŋ ti a. Hali bɛ ti ku tim a gba ka di nyɛ yili ŋɔ sambani ka a doli gari nyin taɣi soli. N ŋɔya a di a di n ti a di binshɛɣu. N valila buluu buluu. Din tahili Naawuni zuɣu ya chɔŋ a chɛ n ka n zuɣu yɛra hali ka Naawuni zuɣu. Fama a yɛli ni ka a din wahala. Ka bɔhim bi niŋ ka a zo ka mali ni o bila bɔŋɔ ti ma ni. A jinjam bee a namda bee a sariga, eh, bee wahala chaɣiri zani a laa chɛ ka lala yɛtɔɣa maa ka di niŋ kuni a noli ni. N-naan zo ka a ti lan yɛli li ka di yina a noli ni. Di chɛ a fulaani gɔha ka a baŋ ni ka. Ka a ni ku bila fulaani maa bɔɣu tira ka bihim ka o tira bɔɣu tira. O ni tiri ma bihim ka n yuri maa, a mi yɛn niŋgbuna ni pa tab shɛm. Ni daa doli mi mini daa nyihi nyumi. Tɔri bɔ taali n suhu na mi di n suhu chɛ ka ti biɛni. Ai. Maanti. Naa. Din zuɣu ni kuli. Tiɛha di zuɣu. Eh, zama. Afa. Ba. Ye ka yina. Yɔŋɔ ka yina ba. Kula yɔŋɔ ka. Ŋun bia nya. N ba Asani. Asani? Ah. Asani ŋun sani? Shɛn yili. Shɛn yili? Tuumbu a tumda? Ba n tumda VRA. VRA? Eh. Niɣilim buɣim tuma yi ni maa? Eh, to tini n bala ba. Pa bɔ a bɔli kpe? Alaafee. Eh, n niŋla paɣasarili ŋɔ kore din tahi ma na kpe. Kore? Aba. O ba n-nyɛ ma. Aba, aba. Di zuɣuri gbaai maa yaa. Para yi di ŋmahiri di timita nim maa. Ba, eh, tinima domi tinima tinim ku bala. Aba. Aba, aba. Eh, ka daa yi fiila luya ŋuna. To, di luya ka bi lu domi mo biɛni niŋ daba o na bi zaŋ kpɛna ŋuna amaa mo ti biɛni niŋ daba amaa zuɣu di ŋmanila o fiila maa tabi di wuhi ni o lan jɛma mi. Din kana ku bali ni ŋɔ. N hu ni o la jaa. Naawuni zuɣu ni o lan jɛma. Nyini a bɛ yɔɔ hali zuɣu a bi nya ka viɛri doo saaga nyini. Ŋɔ noli ni wuɣi ʒiya ka wari yoli maa viɛri doo mini yɛla ni o bɔra. Bo bo ka o niŋ a ka a chaajiri na niŋ o. He? O yɛli ni dee noli niŋ niŋ o buɣim niŋ ma pari zabira n dɔbi yi ka ti jɛma. He? Viɛri doo mini saaga yili ŋɔ. M ba man pun malila yidana. Wai! Yida ŋun kam bi mi o zuɣu, yida ŋuni? Fulani ya, a bi mi, n daa bi zaŋ o na Fulani ŋuni? Fulani kpiri zuɣu a daa zaŋ maa na? Nyina a bi baŋ ni gbaai yoli dim ka a kpi ka baŋ. Naa zuɣu ka a diɛmda ni dim yoli ka a kpi ka baŋ. A gbiɛɣu ku ŋuniya dee ka di ŋun yɛn di soli. Chɛ ka yo bi bipuɣiŋ ŋun ka a duɣi ŋuna dabili bala a bi nyuri o biɛla bɛha o ti kpeerim kahigi. Ehe! Chɛ ka chɛ o baŋ doon bipuɣiŋ ŋun ka a duɣi o pa bi wubisir o. O ti kuli doya o duɣirila dee birikiya ba. Ba, kana bɔ naani yiŋɔ buɣim ka yiŋɔ. Ka buɣim. Chɛ ka buɣim yino. Ka a nua yɛli ma. Ni bɔ shɛm. Bai! Ŋun chɛ ma. Baa ni, Naawuni shɛli di daa joli deem ma. To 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 to. Bai kɔŋ ni chabi ka ti niŋ. Alhamdulillah. Naawuni sɔŋ ni chabi niŋ. To Naawuni sɔŋ a. Naawuni chɛ ka a nyɛvili ti tooni. Tini bi bɔri alahichi. A ŋma mani bi bɔri. Di nyo, di nyo. Di maa yɛn niriba nyu bi kpi ŋɔ. Chɛ ka chɛ o ba. Chɛ ka fiila lu viɛnyɛliŋga. Chɛ ka di lu ma. Yɛlimaŋli a yi daa maa o ka yɛm o ka yɛm hali bela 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 ai a nyɛla ninvuɣu suŋ ka o bɔri ni o zaŋ labi ma to a nyɛ a mi binshɛɣu din niŋ ka ti naangu maa n ni zaŋla laɣafu ti ni bi zaŋ ti ma n yɛli ba ni bi deei laɣari ti ma na di zuɣu din niŋ ŋɔ maa asiba n na bala A nyɛla dila tima ka n chaŋ ti di. A mi ni di wum ma mi. Hayo, di wumsim ŋuna, di wumla mina zaa. To nyam dila Di tima zuɣu ka n chaŋ ligiri ti maa di. ni zaŋ na ti ti a yiŋa. Di chɛ a so ŋun ti damdi. Ma di zuɣu ka n yɛli maa, yi ŋɔ nima bi bi lihiri bi bi vɔvɔmi lihiri niriba. A bi nya ni kpaŋ maŋ shɛm. A kpaŋ oi wallahi Allah a kpaŋ a maŋ pam. A ni kuli kana yuŋ la zaa hali ka biɛɣu ŋɔ ti neei ka a gbaŋ maŋ Fulani gom maa m paɣiri Naawuni pam. Di zuɣu yaa ligiri maa n nyɛla ŋun ni zaŋ li na yiŋa wallahi Allah ni zaŋ na ti ti a. To a mi maa bi zaŋ na a mi maa hali. Bileeŋ kana kpe ti be. Abba, abba mi suglo, a mi nini ku sagi ke ka n diya. Man yɛla ni zaŋ ligiri na, a ni kpaŋ a maŋsi ŋɔ. Ma lala n-tu ni n niŋdi Fulani. Fulani ŋun gba zaa ŋun di niŋdi ŋɔ ŋun di n nyɛ niŋgbuna. Ka bɛ yɛli na ni zaŋ ligiri na, ni zaŋ ligiri na. Di to bela ni zaŋ na. Aba. N daa bɔri ma zuŋɔ n ka kom di zuɣu a bi lihi ti nini daangi ŋɔ di ku tuhi. Nyahi ku tuhi. Di ku ŋula? Yɛn nyahi ku tuhi daangi maa ni zuŋɔ n gba ka kom ka ʒiya ŋɔ. Di niŋ din tooi kom maa ni. Laa. Ka gbi. To, di ŋuna ŋun. A kurikuri maa. A kurikuri! Ya, a ti ŋɔ. Ŋuni? Nyɛ. N-ti ŋuni? To a gba lihi bo shee. Pam. Zuɣu di wum ma pam. Ma ni yi mɔɣu polo na di wum ma pam. A kurikuri! Won sa ka ba lɔɣu maa, a bee duu ka bɔha, nangban vaara ka bɔha ka a deei. A nyɛ bia tiŋ niŋ doo, a man bɔla maa. Mani n bɔla maa, diri tuna a kana ti damdi kpe, mani n bɔla. Paɣa chaŋ ti damdi a ma luɣuli. Shee hali. Bini ŋɔ puuni. Yuuni yi paai ka ti kom o yaɣi ti sɔŋ ti bini maa. Kpahi lihi ŋɔ maa, a maa nyɛ bindirigu. A bi lahi nyɛ bindirigu. A ko n-di naai ŋɔ. Bindiri shɛŋa zaa ti ni tahi sɔŋ duu maa, a ko n-di naai ŋɔ. Ni wula wula o ko n-diri yini ŋɔ. Pa n dibu nyɛ n dibu nyɛ dibaala. Ka ŋun dibu nyɛ dibaala nyɛ n dibu ni pa shɛli maa ŋun zaɣ bilifu ŋɔ o dibu nyɛ dibaala. Ka i mi di ka ka biɛɣu ne kiri bɛla leei o sakurili di ka i mi nyima ka noli to sakurili mi o. Saɣakurili ŋun mi ŋuni n na ʒini di saɣakurili. Alizuma alizuma dali koko ka n di A mini bihi kpaɣi n tirila saɣakurili zuɣu yili ŋɔ ʒiri ka ŋmaa a chɛli chɛli chɛ ka niri ya bayan niŋ wum ti kuli. Zumba dali ka n yɛ yɛri diri saɣakurili mɔni maa. Yaa di chɛ ka ya bayan niŋ wum ti yee di chɛ ka bi kpɛna. Nyini a kukuli yiŋɔ baa o lana o tim o yɛlima naa ku chaŋ n ti dam naa ku damdi baanjira buunu naa bi damdi dahin yini. Ka di nyɛla binsaabi. Pa binsaa n na bala o nuu a ku ku yi ti ku chaŋ ti yo kpalimbi ka o do o yɛn nyɛma hali dabisi Yaɣa ŋun nyɛli. n yɛn naa kpalimbi ka o To a mini o ʒiri n nyin niŋ ya ka ŋun nyɛli. Yaɣa ŋun nyɛ kpalimbi ka o Dabisi mani ma ʒiri pa bia ŋɔ. A ti so ŋun bala maa o chɛ ti zaŋ doo na doo maa shee a nyoomi ejura dee fulani maa ka o chaŋ ti piina fulani ka o chaŋ ti piina ka bi yɛli ni a gba yim ti bo doo na to ŋun bi nyɛ o doo pii do ŋun pii pii fulani pa ni ta tahi o yihi pa nyini. Ka a saha ka ma bi bɔri lala a wumya bɛ bia maa bibilifu m-bala maa ka a bol o na nti ʒe vura ni ka o bo doo ka o ti laa ka a daŋ ku niŋ mii niŋ salima nyiŋgoli ni ka o ti chaŋ ti pii lala fulaan kpi ŋun chani ka o naba gahiri ka pɔhim ʒiri o maa na maa ni wula. Pa pala kurikuri bia bala bia ʒiya ŋɔ maa. Ka pa bibilifu maa ka bo m-bala o daba ala o yuma ala o yuma ala. Pa kurikuri bia bala. Ka pa bia m-bala ka bo m-bala. Pa bia ka a dɔɣi pa o zuɣu maa. Ka n yi dɔɣi bia pa o zuɣu, ŋun ŋun daa ku chaŋ ti kuli ŋun gbuni ku be ka bɛ niŋ o la napkin maa nima. Bɛ ni o o ku chaŋ ti kuli ŋun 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 chaŋ ti kuli o maa o daba ala o mini o bɛ daba ala ka yuma ayi m-be bɛ sunsuuni. Oh, man bi bɔri yɛltɔɣa chelo chelo baalim dama ka nyini pun dihi o. Oh. Pa ŋun dihi o. Ka ŋun lee dihi o ka waan kuma maa zuɣu bee bi ŋun dihi o. Yisima yisi chama yisima papa ni siŋ ti da biŋo yɛli ka wo fiɛbi su daa zuɣu labi. O gbaɣim ti o guna chɛŋ ka buɣim tɔbu ka o yi chama fula. Naan suɣu fulaani ŋɔ maa di ŋɔ maa zon dolo maa puuni ŋmanila yɛltɔɣa shɛli. O ku tooi zon dolo. Su ku dirimi pilipilipilipili ka Ni lo kabiri ka o labi o ku tooi zon dolo. N lo ŋɔ kabiri ka nyɛla a kɔbili ni ŋun daa mi ŋɔ bi daa kamina ti nyɛ biɛla taaba. N nyɛ biɛla taaba ka. ka tahima. To kamina ti toli tom nyini labina ti to maa maa. Ni wula a mana nyili a di alaɣiri ka n zaŋ dali a ni nyɛli ŋɔ kpa a ni nyɛli ŋɔ a ni kuli nyɛli shɛm ŋɔ maa a ni na chɛli li a ku tooi di li. Zaŋ a maa sabila kpe. Zaŋ a maa sabila kpe. Sambani mi ŋuna ni maa bin tuhi ka tooi nyɛ laɣiri bahi ŋuna amaa sambani mi ŋuna wula. A ta ka nyɛm ka a chɛ nyuli zabbu. Sambani mi ŋuna Nyulana. Paɣa nyulana. Di nyɛma ya. Nyulana. Man bahi a kani. Oho. Di nyaɣasim bee di viɛli. Nyulana. O gba ni paana ti nya. Kuma n kari nyulana. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Hey, salam alaikum. Oh, mani, Michael. Alhaji. Eh, oh, eh, ngomena Alhaji. Oh, Alhaji, nikutoa zimba. Kanyin kama mali zan da fula. Oh. Alafi. Oh, an Alhaji. Na. Na. Yanga. Na, Alhaji. Na kwa. Na, Alhaji. Mai di. Ngombe Alhaji. Fulani alafi ka ta daŋ di Egypt Eh, Alhaji. Alafe ka pa alafe kan dan kwe ango mana. To ŋumda. Eh, Alhaji. Dem sukulo dem ligiri ngo. Longo ba. Alhaji nyinde dem ligiri ngo. Alhaji kalme ligiri ma. Ko ga ne pehno ba. Hayo. Balambal ko ni pino bala. Alhaji apak beni. Eh, o biani. Dɔm o ku chɛbisi mam no de o zaŋ saɣari ŋɔ bahi boola ka labina. O lebna pimpongo. Pumpɔŋɔ na ŋun labi ŋuna n ku tooi baŋ baajira ka o chaŋ maa. To Alhaji. Alaafee ka a kariti ma sariya shɛm maa. Eh, Alhaji. Apak ma yikana. Ni zan ligiri ngo ma to. To. Ka yelo. Ni man Alhaji mai kun yela. Na zan ligiri ngo ma to. Wallahi Allah man genin be tamale. Be mbe daga. Kan ngir samli ti dole ma. Ka bo. Kan ngir samli dole ma. Na na wai so kan ngir ma man genin zungur samli dole ma. Ai. Ma na. Alhaji eh zan ma eh ŋa piritu eh a yuli maa bala Fulani yo. Ai Alhaji mai ku fulani. Zungur samli ma mun na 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 man genin zungur samli dole ma. Ai. Bisu Alhaji on kana ngi zangli to kayelo ni on sakana ni yeng tigbela. De de ligiri mbala kama zangna ti to. Man ni yela ma mane kuli. N paɣa kana ti gbaai yiŋa ka a kana ti zaŋ o gbɛbi samli n mali tiri ma ni n zaŋ ti o. Hey, Alhaji, ma man kema ne te ke ka kana on bohar ma kiyama. Bisu ka man kana ne tuyo man genen ngi de samli dole ma. Lala Desu man ne lala ka n sɔgɔ lala bi o. Wallahi Allah lala kama man yela ma. N ka na. Ma Ko zan ma ko zan kuno n ka na. Ma ne sɔŋ so ne sɔŋ so. Tan pil se mo ka ngir ke samli yen dole ma. Ah ah ah. Alhaji. Eh Fulani n yi n yi ka ka ta paɣa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fulani kana ti n je n ya ka kana n ti zaŋ n paɣa dɔni ka kana ti zaŋ di laɣiri yɔri ma. Oi. Naawuni zuɣu bia ŋɔ zuŋɔ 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 n kuli o yiŋa. N mini o pala ŋun zuɣu n ʒe. Bia ŋɔ na bi daba. A'a mani n tu niŋ jɛla mani n tu niŋ bɔha munafichi a mi namda maa gari ma. Ka bihi pirina ti zaŋ sɔŋ maa. Ŋun namda bɔŋɔ nyini ma niŋ ka Namda. A baŋ ŋun namda. Ku ʒiya ka n kana. Aa ʒiya laɣiri maa gba di niŋla a ti ma yɛlli. La ilaha illallah. Kalima, baba. Kalima. Kalima, kalima. Kala laɣiri maa. Kɔɣibu ni pihinu. Din saha a yɛ chaaji. Kpaŋ namda maa mala. Afra, afra, afra. Afra doo maa namda maa bala. N suhuri ŋuni. Suɣulo, suɣulo ka yɛltɔɣa maa puuni. Kpaŋ suɣulo. To a gba kpaŋ suɣulo di yɛli fa maa, maŋ maa maŋ ka n yɛli. A sabi chɛbisi ma mi ni a chani amiliya. Iin, ka daɣila fulaan maa yiŋ maa n-nyɛ amiliya maa. Ka a kpaŋ a maŋ chaŋ o yiŋ maa ni nti dɔni hal ka biɛɣu ti neegi, ka a gam lala kuna nti zaŋ a dee a gbarigbar mini a larilari n-koli ma dundɔŋ ka yɛli ma ni dee amiliya yili ka a yina. Ɛɛ, suɣilo ka di puuni ku yiɣisima zaŋ ma a daa pun bi ʒi nɛma na gba. Kpaŋmi fulaan maa nɛma maa mala, o namda ni m-bala. Kpaŋmi m-mala n-zaŋ chaŋ ti ti o, ka kpalim o yiŋ maa ni. M mi na ku lahi kpe. Zaŋ n ku kpuɣimi li. Ʒimi, chama. Zaŋ chama. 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 N yɛn zala shɛli tarigi m-bɔŋɔ yaa, a yi paai nyin ku o. M ma shiri ku be n ya, ka fulaani kana ti zaŋ m paɣa doli, ka lahi tom kana ti zaŋ o dolibu laɣiri maa gba mali yɔri ma. Naawuni yɛn bɔhi a ti ma. Ka alaafee ka a ti taɣiri ma zaa na. Oi, alaafee ka n taɣi n yɛli maa. A nyɛ min yaɣu a nyɛ a bɔri maham n ŋɔ ka bɔri ni n yɛla o ka a wo O ka ko o wo a la na o yaɣu a bɔri maham nyɛ din mali baɣi man yɛri ka o baŋli a saŋ ka o baŋdi laɣiri maa ni ti tiri ma maa man yɛri ka a bɔri maham ka na ni baŋdi laɣiri o a o mo ban mi ni bɔri ni n yɛla a nyɛ ŋɔ mo yɛla ni a doli ma n yi mo yɛla ni a doli ma a nya nya a im ima mi a kpahi na biɛŋ man ka im im doli yuɣu a bɔri maa mi bi diɛmdi ma ka a ti yɛri yɛltɔɣa shɛli a a nya a bɔri maa nya n ŋɔ ka nyɛ bi o na im ya ta a kpahi ni a bɔri maa o bi ɔra o ku tumdi tuma bin yuɣu a o baɣa maa ŋuni n nyɛ naa una ni dɔɣi Ka yo n nyɛ laɣa maa na ti tiri ma. N yɛri. A shee ka koba ka n ku chani dolo maa. N kpɛɣu a a ŋmaala dɔri yuɣu ma bɔri mi ni n nyɛla a yi kpɛɣu nima ŋun nyɛla ni a n kɔhi nyaŋ daa. Ni a yi. Di mi laɣa din paagi a la din paai miliɔn pia boo. Oi boli nyɛ miliɔn pia miliɔn kɔbiga ni binkpɛɣu. Oi dɔŋ na n bɔri. Bɔŋ ŋɔ na n ku bɔri a mi. La oi la oi ai ban bɔri ŋɔ ŋuna nyɛ bahala na yaɣ yinga ka bi niŋ yaɣ ata. Oi dɔŋ zala ŋɔ ka bi ku boo. Hali ihi. Oi Apa? A yi bɔri binshɛɣu kam n yɛli ma ni ti hali maŋmaŋ ka a yi ku bɔra ni ti a. La. Ni zaŋ ma ti a. Oi apa? Dɔŋ bɔŋ ŋuna a kuma. La nyɛ binkpɛɣu. A unya. A nyɛ binkpɛɣu maa. A nyɛ ŋun kpaa maa. Ni yuŋ la ka n niŋ a yila ka kuli kpihiro o chɛ ka nyɛla ka a chaɣ Oi na saa mi ka a mi ku nyama domi a nyama m maa. Oi ali nyahi. Oi n gba lula pansayi ka a pani di zuɣu a zaa nyaŋ ma. N nyam n yaɣu a nya yɛli yɛm maa yɛm maa mi nahi kam niŋ ni a nahi. Oi niŋ yɔma mi ka a yuugi. N yɛra maa din lam nyaŋa a kpaaya biɛŋ. Di chaɣ mi paai bakɔi yaa. No kpaai a kpaaya ali nyahi. Alasan ka a yi bɔra a yi bɔra ni gbe. La E gbe oi ma na ni ma gbe. nyaŋ a a nyaŋ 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 n kuli nya. Nyama. Oi nunga ni lam nyaŋa. Ai to chaŋ. No nunga ni nya nya oi oi ama ai oi ma nyɛri uli. Pun yaŋ ni yaa. No oi ama ali oi. Paɣa ŋun chani ka po loli ŋɔ, nyin lee ku zaya ŋɔ ka yɛn ni n-zaa sa a bɔbu maa ka kana ti dola. Nyin ŋuni? A lee nyɛ ŋuni? Oi! A bɔbu maa ni gbaari ma gbaari shɛli ŋɔ, aai! Ma ni ku nyu o ŋɔ kpaankpa ka bu lo. Dama m paagi. Naa, dasiba sama. Naa, naa, yi gbihiya bɛ o. Di niŋ daba ayi ka ti kana ŋ-ŋɔ na yaha. Ka zuŋɔ ka ti yɛya chaɣ ti ya n-vahi na nya nya. Domi ti daa kana kpe nti ti yi shɛba laɣ paŋda maa, yi mi zaa, yi zaa yi daa bi paai li. Ka ti labina Ni ti ti bahi ti ban gba zaa daa bi paai maa. Di zuɣu ka ti kana ŋɔ maa. So maga ʒiya baa ni. M bɔri ni a yiɣisi ban yi ban na bi deei maa ka a chaɣ m baŋ ba. Ban kpalim ka na bi deei maa nyɛla niriba ayobu. Fulaani gba n-naɣi pahi ka bɛ niŋ niriba ayopɔin. Maga ʒiya yɛtɔɣ yoli ka a yɛli lala maa ŋuna. Din nyɛ din sani. Wula ka a yɛli ni niriba ayobu Fulaani nabi ka pɔi Fulaani ŋɔ pala daadam? N ŋɔya, n tɛha Fulaani ŋɔ a bi mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma bee? Di tuma yɛro ka mini maga ʒiya m-bala. Ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Ai, bɔkɔ naba polo dɛli la, bɔkɔ din pirili la. A ni nyɛ namdi sali din bɔŋɔ maa ka kpe na namda m-bala. An dan yɛrɔ a tuna yɛrɔ ka mini maga ʒiya ka a yɛri maa an ʒɛ ŋuli nya di ti ti nyini ti ni bɔŋɔ ti ni chaŋ filan ti ni ti tuhi tɔbu ka a na nyɛ ŋuni ti chɛ bahi ka ni zali kama ni zali ka daa ka ti chaŋ ti tuhi tɔbu siba ai man bi ŋmɛri o A niŋ a ni ŋmɛ naɣ zuɣu a kɔŋ a nyɛvili nyini. Man yi di pun baŋ ni binshɛɣu ŋɔ nyɛma o zuɣu polo, nyami o naba polo. Ku yɛli ŋɔ zaa maa ka yɛli ŋɔ. A ni zaŋ naɣ niŋ shɛm a ti ku pun na noo ka deei laɣ paŋa bɔɣa zaŋ na. Wula ka naɣ kparim deei laɣ paŋa la. A na bi nyɛ o naba ŋɔ polo, a ni kuli Zomla n ba kara an ku yura wula ka zuɣu n deei laɣ paŋa la bɔɣa n deei la. Magazia n zɔra vi pam ho. Kuli nyɛ mi kpe zaa ni ti zahigi bihi shɛm. Kpe zaa bi zahigiri ŋam ŋam ŋam. A na kuli lihi kpe zaa ti tuŋo lihim bi zaa naba polo lihim sokam naba polo a namda ŋɔ ti tibo be kpe. A o chɛm nimaani gba wula ka wula ka ti yɛn deei laɣ paŋa ka fulaŋ ka a chɛm nimaani a fɔsi maa a ka ti shɛli chɛm nimaani a wula nya na o yuwa ka zagara ti tamam zan na wa ka ban a bi mi ma mi Din ti sɔŋya laɣ paŋda maa maa mi ni kana tin kana ka ti niŋ shɛm ŋɔ maa tin zaa ti bin Oi a kala ka dina paala dina paala naanzu la pɔni zaŋ chaŋ filan ni yi yɔŋɔ Ka Dagbani n-nyɛ o. Yɛliba lala ni fɛba kpaŋ pam ka Magasia ka bi zaŋ lana chaŋ maa filan an doli ba chaŋ nyini nyini ŋɔ an kura yɛn ni zali zaa ŋɔ Man bɛ Dagbaŋ ka bi na bi chaŋ maa na ʒiri Ka fulani ŋun pala ninsala Magasia maa ya o o bi mi ma wallahi Allah o niŋ ni fɛba kpaŋ ŋɔ hali ka n yɛn pomi la ah di wula ka daadam daadam bɛ tingbani ni ki m mali o niŋdi asaasa A nya ba ka chani tahiri ŋun taŋ asiba si mahi la. Ai firigima firigima a a bi nya ni kɛn tahiri ka yin yaama Eh, madanga ya ka nya ba ka chani tahiri asiba si. wallahi firigima Eh, wula. Fulani. Ka ti gbera. Yaŋ ni maa kemi ka n suhu bii halli ti yiɣi. Wula bi kuya nahi yo. Ka bi di ku nahi gba di bi so. Eh? Wula ka laɣ nim kana. Bun daa pun kana dimbala maa ki ina n gahi gahi taba ka bi tin ya. Ka bi ti lan labina ni bi ti ti ti. Ka n yɛli ya to pumpɔŋɔ i din niŋ ka bi labina ŋɔ maa ti zaa mi yuli ka bi daa zaŋ chaŋ Tamale. A nya lala bɛ o? Ka ma zuŋɔ ka laɣ nim maa bɔhi ba na a lan lee kpalim ka na bi deei ligidi maa. Ka ban ʒe ni i bi niriba apɔin Fulani na pagi a a a a deei. Wallahi a a ai firigi ma. Wallahi Allah yaŋɔ ni maa bi yiɣisi n suhu pam. Mani Allah gimbe ko. Ba ka n di bɔri laɣ paŋda ni niŋ Naawuni ni ti dahim ma ka ka n nafi zaka Ni mo suɣulo, ni mo suɣulo, ni mo suɣulo. Ki yɛli ma ni Fulani niriba ayɔbu Fulani na pagi apɔin. Di ni yiɣisi n suhu zaa ka n tahiri kuni maa. A ni mo suɣulo, di nyɛla a ŋɔ, ni mo suɣulo. Fulani, di nyɛla ŋun yaa, Dagbaŋ bɛn yɛli bɛ ŋahili ni bahi tɔri bɛ nyɛ jaŋa. Bahi yaa tɔri tɔra jɛnsi yina ya bɛ n bɔri dinni. Ma bɛ nyɛ jaŋa yɛmaŋ ka bɛ yɛli ma n ŋɔ yaa. Bɛ pina nyini bɔbira, bahi suɣulo, bahi suɣulo. Bɛ pina nyini bɔbira. Dagbaŋ bɛn bala ka bɛ ʒi nimaani n-na bi deei bɛ laɣ paŋda, ka yɛn Fulani yina ya ti me ya mɔɣu ni. Bɛ Fulani, Naawuni so yɛlimaŋ zaa ka bɛ yɛra maa, a gba ka yɛlimaŋli. Yɛtɔɣ yoli ka a gba ti lan zaŋ ba zali kpe ni a yɛli ma maa. M man lee bɔra n ka yɛra ŋɔ maa. Ka ti ŋahi ma Dagbanli ni Victoria bɛ ŋɛ jɛŋa ka a ŋɛ kparili. Ŋɛ ma ŋɛ jɛŋa ka a ŋɛ kparili. Nyɛ ma Fulani kpiɔŋ. Ai, furigi ma kpiɔŋ. Wallahi Allah a ke ka n ni fiɛba kpaŋ ŋɔ hali ka yɛn kɔm ya. A niŋ fa waɣili ka a gulungu ŋɔ chihi n yaaŋa zuɣu bɛ ti ka n Dagbamba ban yihi man firigi ma jɛkɔm ni. Wallahi Allah ka a niŋ ka a niŋ sihima. Tini bi buhila yiŋɔ beni. A ti tɛra yɛm bɔŋɔ yɔ. Bon nyɛ gukpɛɣu. Nyɛma fila An bɔra bi ken sape. Nyɛma fila Na ken sape. To a ye bana dɔɔni to n cɛ ka n cɛ ka fiyɛ ma kulon ko ma k'a ɲɛ ɲɛ an bana ti ɲɛ gukpɛɣu a lɛ ka tɛmɛ bɛ ɲɔgɔn ma. Ilaha illallah wallahi. Nyɛma ɲɔgɔn jɛn ma. Nyɛma man ala gi meku. Man ala gi meku. N ya yɛgi kama an zama zal sokira zuɣu adima fila silimu ma. A ye man na man gba ya ya to si ma ka ɲɛ ɲɛ. An zan a yɛlɛ ken Ko ye ko a yɛrɛ. Nyɛma fila kpem. Wai. Fila kpem. Nyini. A yɛrɛ ka Ya tɛmɛ ne. ya kpem kpem zanya ani be be ka sege nini. To yi lu do ye pu jɔn la. Ama ama. To. Na le. Biɛɣu ni wa sha ku wo wo wa ni ne. To ka zuwa ni chaŋ ti zaŋ bi jiŋli ya. N puuri jiŋli maa dɔgɔm dɔgɔm. Ti ni lee chaŋ jiŋli kaman ŋun nyɛ zaɣ kurili o yi bi pii ma bahi tooni ka chaŋ ti zaŋ ya be Mahammaŋ dapali maa ni ŋun nyɛ lifa kpɛma. Ma yaa ku zaŋ ma puhi jiŋli ti ku ʒiya yiŋɔ ka a zaŋdi paɣaba ayi n-ti pua ti bi yɛli di yɛltɔɣ shɛli a mini zu. Ka n ʒiya ni a zaŋ ma puhi jiŋli ti yaa ni daa ti dee n-tuhi aligu Eh, tuma. ni yɛlima yɛlimaŋli a yɛlima amma ka dana dahama na. Dasiba. Na. Na paɣa ni bɛ ka zara wala. No, ŋuna na mu na kana. Oh, oh. Ai, ani eh ba ma yamu ari yang ni bra ko yang ni. Eh, wai. Ku chaŋ kpaaya bahi. Da yo. Eh, da. Na. Masu ma. Na. Yau be wala. Ti je ya be wo. Eh, wai. Ni tana lafi. Eh, wai alafi. A dan yi pambula. Eh, yung ma. Nda mi mi mi. Ma mi kam mak ma na mu ni ba la. Ba ci ha ba ci ha. Mo ko o mi ba ya ya. Mi mana ma al aule. Eh, dang ma. Mula bla ko lo. Dong dong kan me na ma. Ak ma la bi. Dong dong len ni dong kan ya. An yi ta yin no shari'a. Ma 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 nga alkawla palli gba kaman di yɛn ta. To amaa zuŋɔ yi ninsalinima niri yaa yi ala yɛltɔɣa di ŋmanila bulabil maa sani maa ni doli ŋɔ maa zuɣu n-chɛ ka n yɛn tɔha lala. La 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 n yɛli ŋuna. Ka nya bulabil maa n yi boli bulabihi pihita ni taa maa zuŋɔ Dagbamba yɛli ni nuhi ku nya ka mɔŋ noli zaɣila mali bia maa di na kanimi n ku yɛn dolimi n bɔri ni naa chaŋ n ti boli liɣiri kaman kpalambil kɔbisita kookɔgu dibata ka n daa buli buli kpalambil kɔwa ana kwana kpalambil kɔwa daridari kpalaŋ pishi ni anu odiye kpalaŋ pishi ni anu paracetamol kpalaŋ pishi ni anu kuli ashin kpalambil pishi ni anu tupuya zuɣu ʒee kpalaŋ pishi ni anu tupuya piɛlli kpalaŋ pishi ni anu ka di niŋ kpalambil kɔbisita ka n laɣi laa tima ŋɔ maa zaa n vali n yi vali di nyɛla piri o yɛn ŋuba n yɛn nyɛba ka loto namba ŋɔ ma yi ku ti zaa zaa Eh, an yɛli jama umya. An ari min janga kuma ya ko je to ale ma. Ya bo liɣi na ka n vali tim ka gbe wuntaŋ gom ku gbe na n vali la tim man di yɛn vali tim yaa hali ka n ma sima Lan bo liɣiri la nyang ba kula ma jong na. Ni ber la na nyet nyelo nguna nyelle. Ai chaŋ ti bo paɣa yaa ai chaŋ ti bo paɣa ka bi nyɛ paɣa maa bi deeri a liɣi daya. An nyɛli ŋuna. A ti lahi bɔri ti labi dahi shɛli zuɣu maa di yɛla o yɛn chɛmi yaa ka n zahim zahimli wuntaŋ zahimli ban de bi zahim wuntaŋ zahimli ka n yaa ni de Dagbaŋ yɛn kuli la ŋmani piri ka ŋmani piri la kuna Dagbaŋ ŋɔ di yɛn niŋmi. Ai a nyɛ a di yɛn zaŋ bula a niŋ a bi su ŋɔ yiŋɔ li man paɣa ni dɔɣi ka o chaŋ ti kurigi pie jɛɣili maa to piɛɣu ka a gba di yɛn niŋ. Piɛɣu yɛ pa bua. Wai ŋuna an yɛli jama ŋuna umya. Akpani mani. No ma an yɛli jama no ul mo ko jita ma bahana. Akpana bio. Nyɛma a yi boli la zuŋɔ ma loto maa di nyɛla paya paya ti mali vaɣu weesi n mali n suŋ naa ka mali loto bingo ka na chɛ national invisible loto. National invisible loto maa dini ŋmaari asibi dali. Lɛkari o July atampa July ka ŋmɛ namba maa n wani li bahana di ku ŋmɛ namba dibata. Ali nyihi ama ŋuna yɛli maa umya din tam yiŋa. A piɛmli. Ama yi kana ka di min niŋ ŋuna wai ama ka kpɛ nyɛ nyɛla. To a yɛla ŋɔ din ŋɔ a di loto maa din pirigi liɣiri maa. Wai n pirigi laɣimu laɣimu na nyaŋ maa ni. Di zuɣu ni yɛri maa ni labi yiŋa ama ni kuli nyaɣami nyaŋ naana ama di ŋɔ ŋmɛ nyɛhili ni kpaai. Ali nyihi wai ama. Amaa zuɣu yaa a nam zuɣu di zaŋ pala dunia ni kuli bi mi din bɔri so zuɣu a ni bɛ shɛm o di ku kpi ma ka siɣimi bari nyɛla alaha maa a ni chiri ku ʒiya shɛm ka moto kin driver ŋɔ maa moto kin driver so bɛ ti de ti sali maa wai kpi ka bi kpi shɛɣu ni ka wai kpi wuuni nyɛma Naawuni zani mi nyaanga nyin dee mi samli dibu ka zɔri vi ka mi ʒi shɛli. N ba n yi dani maa n bala a yi ku kaɣali ma ni n bi bori doo ni maa n suhu ni gbaai so n boŋo maa. Eh, oi, aba. N ba n yi dani. Aba. O yi gamshi. A ŋuni? Gamshi. Gamshi. Garasi. Gamshi o taala bi laɣari laa kan baa n o sori ku paligi doo laa ka o ni o taala la ʒinma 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 laɣari ka o ni taa maa. Afa, n sisan zuɣusaa n chaŋ kpɛŋ n chaŋ na kpɛ ka o maŋ a bia bɔŋɔ maa doo amaa a bia bala chɛ ka a fo ŋɔ yaa ka o yiɣisi chaŋ kpɛŋ ka o chaŋ labina pa a nya Naawuni ni ti a alahibachi. Gamshi ko chaŋ n ka o ni. To labina afa. Ne wala. Ti mirima lahi maa paɣa sani. Gabra gamshi gamshi ko garima. Maa yi dan maa. To. Eh? Wala n yi dan n bala. A kurikuri taalibu ka n tuma a mini salima a mini a tuzo eh yɛn kuma mi a tuma ni nyini n tahali ka nyini yɛn ni o chaŋ ti zaŋ doo na Karasi ka pa biyo pa pa hankali lan bala. Kara nyini pa n dɔɣi gba. Baba school of Shɛjɔŋɔ Sandolisim kan. Bawa bima dima lafiya. Shikuru bili nyɛba pa diriba de. Alimba. Shikuru de San Joseph ka nyina. Gamshi ko ku chaɣa so ʒiya. Ti bi chaɣa taali. Ba ŋun lihiri ka taba o. Am soto ni ko shɛba firi da. Hafa shɛba zɔba. Bɔ niŋdi o gba Shɛba. Ma. Hafa shɛba ti chɛ ka mira sari. A nyini nɔya ka chɛ firi gbuni shɛba. Shɛye shɛba shɛba shɛba. Shɛba. Ka da tɛhina doya. Inna lillahi wa afa gɔhira shɛ chɛna Naawuni gɔha nyini a gbuni laari gana ka teeku kom. Oi a kurikuri ka daa binshaɣu ŋun ku chɛ niŋdi ka o yɛn gɔhila tɔra ŋɔ maa ŋun ka a chaŋ ti zaŋna ti ya ni di a yidana a kurikuri ninsa yi tɔbu kuli dɔɣa ka daa o lihirila a doya. Shɛba ba ŋun lihi ka sa fiɣu shɛba so chɛbi dun chɛba chɛbi dun chɛba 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 chɛba. Ti nyɛ nyabu binshaɣu ŋun ku chɛ niŋdi ka bihi bihi niŋdi wadeesi ŋɔ maa lala bini ŋɔ maa ka o chaŋ ti zaŋna ni o vuri o Naa zuɣu chɛ niŋ. Di ŋmanila nir ni yi gbari ka bɛ niŋ tabibi so n-zali ka o chɛ. Bara n gba chɛ eh pastor so ŋun daa kani dee ŋun daa yi dee Libya kamana. Pastor Sophia. To bani yi so. Oi a kurikuri. To ŋun bala la na zaŋ fulani na ka ti yɛn ti wum. Ma ti ka ma so. N deei bɔri maa a tuma ni. Nyama. A tuma ni nyini taali. Ŋun tuma ni. Nyini chɛ ka bihi ŋɔ maa duɣiri ti niŋgbuna shɛli. Yɛliya nyini taali. Dan wɔshi nana n tɛhi mi la a ku mali noli maa n ŋmɛ a tɔri la a ŋmɛ n labisi n mina mini doya ka ŋɔ n kpa o kpee zuɣu ʒiɛyɔŋ. Sandan nyɛ yɛla, o nyɛ yɛla, ban daa bi yooi ku lan tooi da daa shɛli. Sandan nyɛ yɛla, o nyɛ yɛla, ban daa bi yooi ku lan tooi da daa shɛli. Sandan nyɛ yɛla, o nyɛ yɛla. Ôi, đấy chị bà mà, chị mà im. Ôi, ba, à tốt nha. Ôi, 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 nó kia là mà ala. A dan yadin. Eh, an yi wannan an na kwara. Yo birigi mɔɣu polo maa m-pun yɛla. Di yɛ shɛli ka a ni tooi yɛli. N daa maana la zuɣu ka n namda maa. Ka wula ka a gba bɔbi ti shɛm maa? N bɔmiya wula? Yi di nyamli n kpa n di nyamli ka di zami ni biɛɣu yi lahi neei nyɛ n-chani asisibashi mahali ŋɔ ni wula? Kpakpala yini ni nyɛŋ yini ni niriba maa laɣim m bala yi ni tima yini ni n daa lahi ana. Oo laɣiri m-bala. Oi, man kpaŋ m maŋa, ŋun deeli maa a nya ka o ti a kubu. Di zuɣu a ni fo kaman ti daa kpalim pihinu ni ŋɔ maa ka di paagi a laɣim. O daa deeli yini ni o daa deei. Kaman daa deeli, bee o daa deemi na ti zaŋ ti ma? Aa, di chaɣiri lee ka m mini a dini. O man kpaŋ m maŋa. Man ŋuni gba dira wahala tira. N kpaŋ m maŋa, man daa tim o ka o ka a ti deeli ma, o ni daa deeli ma o daa zaŋ mi na ti ti ma. A daa bi dɔɣi a yi numa mi. N yɛn tu a mi, a ni kɔri gba ka m bi lahi ti a kpalim pihinu maa, di chaɣisi mi. A, wula? Amaa. O daa paŋ li mi, o daa zaŋ mi na ti ti. N naam maa, ma kula nyaɣi. Din bi nya ma, di bi nya ma ni. A yi kana nyam iri nyoo. Ka o nya samdira di nya ma ya, maa n di sam. O nyaɣi mo, o nya nyam iri. Di ŋuna di nyɛla ti tubi ka a ka n chani. M bi nyani ŋun ana tiɣiri teeku na. Ka a daɣiri bɛ n sani. A kpalim pihinu bɛ n sani. A daa di nyam li ma nyɛ Bɛ maa tima. daa di a sani. Kom yi ni pihinu ka di ku kom yi. Oi, ma bi deeri li n yili ŋɔ, dama kaman daa dila a samli maa, a ni fo a noli ka n kpe n-kpaɣisi nyɛ kpalambil pihinu na ti ti a ka a fo. Ai, bɛ ni Amaa yaa. yi zaya ka di nyɛla yaa yɛltɔɣa ŋuna ka a chaŋ yi. Nir kana ti di a samli kaman nini na zɔri nambɔɣu ka n voori a kpalambil pihinu. Ai. Ka a daŋ yi kpɛma na la m-bɔri ni a yɛli ma ni wula man daa deeri. Ŋɔ ni a nam o kpɛmo nyamli n-nyɛli ka n kana teeku ni a kpɔri ma mi a yi. To chɛma. Ai. Ni wula? Man gba yɛn zaŋmi da ʒiɛm. Wula a gbahi ŋun ayɔɔ. Ya, ka, ka, ka man diri, man daa di samli maa. A di chɛ ka di leegi m mini a dini. Di chɛ a ni fabilir a zuɣu ka a lee zaŋ li n-zaŋ paai. Wula? Ni a lu o laɣiri. M bini maa deemi ka kana maa. Ka n kana wula ka garasiya? Wula man daa deeli, bee a daa paŋ li mi na ti ti ma? A ti bɔn nyɛri ka a bɔn zali. Ka a bɔn zali n-nyɛ maa? A ni daa deeli chaŋ ti ti so maa, bɔ n-chɛ ka a bi yɛl o ni o yɔma? Ka lee o man nyɛ yoli, ka m bi gba ka laa. Afa, di yɛma mini a liɣiri bɛ sa, di yɛma ni m paɣaba yihi maa mi ka jɛ yihi maa mi ka jɛ. Bɛ nyɛ bɛ pun yɛli ni nyɛ kurigu lan ʒi binshɛɣu tiŋ maŋmaŋ o bia. Ŋun di a samli a yɛrimi ka baŋdi a yɛli shɛm. Ka mini a A gba yɛn ka baŋ yɛli o ni zaŋ kpalim pihi maa wala nyin boli gbani maa. Da shɛŋa ni chaŋ ti n ʒina mɔɣu pula. Ma mi din ka n kpa ka sama tabili ka a ti vaai ka ti ma kpalim pihi maa ka n na zaŋ li gbuni ka o niŋ. If you wanna roll with me, then roll with me. I'm the everyday bigger like my jigger KG. Nice girl, nice shorty, you should come with me. I'm the Don Kulminati, the Don Papa. I'm the one that made the things happen time I live. Tear me early, most wanted, B.I.G. Probably time, and we headed to Chocolate City. Where my jiggers are, Pamitola N.I.B. Small bite, big bite, where we drink and eat. Princess Forest Bar with my homie Matai. South Central Tamale is the passions bar. Boham 9 Club where I play my pool. I got tamale in my hand like my cell phone. Tamale, man, the riches never what you think. Stop the violence, the conflicts, and increase peace. Cause Tamale is the place that we chill and feel. Cause Tamale is the place that we chill and feel. Tamale, do you wanna roll with me? Tamale, do you wanna come with me? Tamale, do you wanna roll with me? Tamale, do you wanna come with me? Tamale, that's the place to chill and feel. Tamale is the place to be. Tamale, Tamale. Kali din ŋmanila wuliɛɣu ti ku tooi nyahi li, ti mi ku tooi kari li. Di zuɣu ka kaya yina ni bɛ ti kpaŋsi kali. Ti lihimi yil shɛli din be nyaaŋa ŋɔ n-nyɛ kaya ni kpaŋsiri kali shɛm. Ti kpaŋsimiya kali, lala ka kaya yɛri ŋɔ ni asheeni ya. mi polo maa puuni. Ni Fatima ka bi zaŋ buum na ti kuri. Dagbaŋ zaŋla buum na naba anahi. Buu? Ŋun bɔri ti paɣa maa. Zo nyin ka n bɔri maa, yi ŋun bɔri ti paɣa maa. What's happening? What the hell are you doing? Man, stop this shit. Bumba ka bi yɛri ti maa. Bumba, bumba, a gba bumba. Stop this shit. Bumba. Fatima. Uh-huh, be fresh. I'm a Roxy. K Y A Kaya. Here we go. Ashe lala kayan niŋ ma, ashe soli kayan zali ma, an daa baŋ na je ma la, a daa daŋ di mi yɛli ma. Ashe lala kayan niŋ ma, ashe soli kayan zali ma, an daa baŋ na je ma la, a daa daŋ di mi che kam baŋ. Ashe lala kayan niŋ ma, ashe soli kayan zali ma, an daa baŋ na je ma la, a daa daŋ di mi yɛli ma. Ashe lala kayan niŋ ma, ashe soli kayan zali ma, an daa baŋ na je ma la, a daa daŋ di mi che kam baŋ. Daa yi dira so ka malo dagu nyandugu, daa yi dira so ka malo dagu nyandugu, ai jama da dirigu an nya woligu. Ashe lala kayan niŋ ma Fatima, ashe a daa jama ka yɔhindi ma. N daa niŋ a naani ka naani go kuma, man kan tira n mi kusunta na yuma. Su yiri nya guli n naan bɔhi ka zaanya, ni daa nya yurilim so n daa kani. Tem na daa nyɛla ŋun ʒiri kaya kaya, binshɛɣu kam zaa n daa niŋ ya hali taliya. N tiɛha daa nyɛmi ni yɛn niŋ a la amiliya, nyina yurilim zuɣu ka niŋ binshɛɣu kam kam. Dagu taɣaya ka lan jɛna nyɛma sam sam, a ka sutu labi so ŋun ni va ni to kom. A yɛn na yɛ CDs ka chɛni dɔla dɔla, a suhu bali kam zaa n niŋ ti a ka wula. A yi zali ma soli a ni ti di wahala, to mani ka bi booni paɣaba kɔbigu zanjimbila. A yɛn na je a kpe n ku niŋ ma lala. Ashe lala kayan niŋ ma, ashe soli kayan zali ma, an daa baŋ na je ma la, a daa daŋ di mi yɛli ma. Ashe lala kayan niŋ ma, ashe soli kayan zali ma, an daa baŋ na je ma la, a daa daŋ di mi che kam baŋ. Ashe lala kayan niŋ ma, ashe soli kayan zali ma, an daa baŋ na je ma la, a daa daŋ di mi yɛli ma. Ashe lala kayan niŋ ma, ashe soli kayan zali ma, an daa baŋ na je ma la, a daa daŋ di mi che kam baŋ. Yɛtɔɣa muɣisi ma hali ka yɛn yɛli mini yuri n daa be ka ti yuri nim ka ŋmali tin daa beni ti daa ʒini tum tabi taali alikawali gbaabu bi to di pa bin to to piɛm yi bi kpe yɛli ŋɔ bo bi to mani nya ŋun ka ka yɛn mala viɛnyɛla a daa yina zaa a gba kana a sawa tɛmi anda kɔri mana dawa dawa n daa bi zaɣasa ka zaŋ a lɛbi sweet flower ka tiɛhara yɛla every minute every hour chichi kama zaha n daa niŋdi tira tawa silimiinsi n yɛli mani za power n pa ka laari ka zon doli alashi bawa ni lɔɣisi nyɛ pɔhim pɔhim viiri o gbuni ŋun yɛri ni tamda ŋun ŋuni ŋun bi tamda asafirili lana n yɛrila n ba sanda di paɣa biɛhigu ŋmanila no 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 n dinna ka zaŋ o noli so tiŋa chichi kaman de batachi abinci wanda gu n yɛrila sadachi di yuri n daa kpɛm pam amaa zuŋɔ di ba how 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 ye zuŋɔ di ba how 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 ye zuŋɔ di ba. Ashe lala kayan niŋ ma, ashe soli kayan zali ma, an daa baŋ na je ma la, a daa daŋ di mi yɛli ma. Ashe lala kayan niŋ ma, ashe soli kayan zali ma, an daa baŋ na je ma la, a daa daŋ di mi che kam baŋ. Ashe lala kayan niŋ ma, ashe soli kayan zali ma, an daa baŋ na je ma la, a daa daŋ di mi yɛli ma. Ashe lala kayan niŋ ma, ashe soli kayan zali ma, an daa baŋ na je ma la, a daa daŋ di mi che kam baŋ. Ashe lala kayan niŋ ma n biɛla saani, ashe soli kayan zali ma n biɛla saani, kurku da bi saala ma mina da baala, kaya kaya ʒibila man da bi zaasa. Ashe lala kayan niŋ ma n biɛla saani, ashe soli kayan zali ma n biɛla saani, kurku da bi saala ma mina da baala, kaya kaya ʒibila man da bi zaasa. Ashe, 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 ashe. puuni ka ka buŋ ba ŋɔ a n gbi ka gom kpɛma ŋɔ ka a kuhira bo ku bi baya biɛrim mali ma bɛ bo biɛrim a niŋ ma shɛm maa biɛrim mali ma a paɣa ŋuni a paɣa ŋuni Fatima bo ka o niŋ bo ka kana kpuɣi kuli Tamale n teegi n gba di yɛla a chɛ ka n teegi n gba di yɛla Nukura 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 B.I.G. Lil M, KKC, featuring Sina Issa, S.I. Go KK, go C, go KK, go C, go KK, go C, go KK, go C. Here we come. Whoa, whoa, come on. And I be bang the lorry, zuko borima. Ko borima. And I be bang the change, zuko dolima. Ko chendolma. And I be bang the yulumo, zuko borima. Ko borima. And I be bang the yulumo, zuko borima. Kalorite na gi ko yeno jema. Ujema. Kachenji na gi ko yeno jimaya. Na wait girl this money lover, she money lover, money lover, she money lover, money lover, she money lover, money lover. And I be bang the lorry zuko borima. Ko borima. And I be bang the change zuko dolima. Ko chendolma. And I be bang the yulumo zuko borima. Ko borima. And I be bang the yulumo zuko borima. Kalorite na gi ko yeno jema. Ujema. Kachenji na gi ko yeno jimaya. Na wait girl this money lover, she money lover, money lover, she money lover, money lover, she money lover, money lover. Nilira byagumo amala valga nilira byagumo amala no dikaza munwel so tinga dininya da malelo da danyele hello darling please bigger dance will you marry me kazuza kata kata no bor mami pay masakandi feel check sego ye boka pa da bor ka ku danto ye boko da bor ka ku danto ye dunda pa una da ka da ma kinde bi ba ku si kola la puli o mu ba no ashanga de na no ko te fa o yuma PHL de na no biya ba ye du kamza sheti di gam yim ye du kamza sheti di wa ba de za ma bel ko to bu fo le tema o jel mo ko hale ko na ka alo form o mala miss malaika o zo nu bobla asani check to e chankwan no repeat da mapuka to thank you my boyfriend but o da be nan ma awo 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 thank you my boyfriend but o da be nan ma Onang mapansan, bila nang mapansan. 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 And I be bang the lorry zuko borima Ko borima. And I be bang the change zuko dolima Ko chendolma. Di zuɣu yuun ŋɔ shin ka doli ban chaŋ la power strike. Ya die no ŋuna it's always at last. Di zuɣu yuun ŋɔ shin ka doli ban chaŋ la power strike. O ni mali 419 hali ka polo kula saɣi. N ni naanzu ni chi tɔni balima ka ku saɣim. O zaŋla last capital zaŋ chaŋ ti niŋ o make up. O kana ka yɛn ta ŋun yɛ you know I love you honey. You know ŋɔ maa bi zabiri ma ti paagi I love you honey. I love you I love you ŋɔ ku nyɛli mi yi zaaha mimi. Dagɔra la pa yaɣi n bi lahi mi ŋun nyɛ tata. N pirila a zuɣu chɛ ka mini n daŋ zaaha zabi. Ka zɔnim zaa zo ka chɛ ma ka kpalimi outcast. Zuɣu n leela dudu dash ka mali ma nyari chacha. Ninvuɣ chɔɣima kam la bi pa mali n yuli pa chapta. Ninkura daa pun yɛli ma ka n daa bi daŋ baŋbu. Mi paɣa ŋun ŋmanila polo loori binshɛɣu kam bela nyaaŋa. Zuɣu ba Musa ninsali zaŋ karimina ti Sara. Yi di mi di tumdi tuma m paɣa ni so na ti. N daa bi mi mi pumpɔŋ ŋuna m pa baŋ ya. N daa bi mi mi pumpɔŋ ŋuna m pa baŋ ya. M pa baŋ ya. M pa baŋ ya. N daa bi baŋ ni lɔri zuɣu ka o bɔri ma. N daa bi baŋ ni chenjo zuɣu ka o doli ma. N daa bi baŋ ni yuli ŋɔ zuɣu ka o bɔri ma. N daa bi baŋ ni kuli ŋɔ zuɣu ka o doli ma. Ka lɔri ti na yi ka o yɛn ni o je ma. Ka chenji ti na yi ka o yɛn ni o ʒi ma ya. Na wetin girl this money lover, she money lover, money lover, she money lover, money lover, she money lover, money lover. Onang mapansay, bila nang mapansay. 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 Sharatu, la piɛligim beni, la niɛm, la niŋ mayu. Ni bɔri ninchaŋsi nyini kam. La niɛm, la piɛligim beni, la sam mayu. Aji saada, la piɛliga, la niɛm. Aji dondira, la piɛliga. Ya samayu, ya niŋ mayu. Aji na yaba, la piɛligim beni, la piɛligim kuna. Ya samayu, ya di mayu, kuli niŋ meyu. La piɛligim kuna, ya niŋ meyu. La piɛligim bɔŋɔ, di bi diri ka gɔri chenji yɛla. La piɛligim beni, ya sameyu. La piɛligim kuna, ya dim yi maŋa, ya niŋ meyu. Dabinkpam bi yɛligu, ni solɔŋ bɔri yom, ma ŋuni ka binkpali man dira. Ŋun yɛn yuri maa yoo. Ŋun yɛn yuri maa. N yuri ka wani ŋun yɛn yuri. Chɛla chɛla chɛla. Ka pɔŋ ka yɛn na paɣa m-be chaŋ. M ba yim na maa. Pɔŋ ka yɛn na paɣa m-be chaŋ. Kom maa ko kpaɣu ni niŋ maa. A mini a mini din bɔŋɔ maa kiripili m-bɔŋɔ maa ka a niŋdi kom maa mahigiri li ni n ʒini ka di mahigi n gbuna bɛ o. A yɛn paɣi cheche naba ŋɔ ka a piini paɣibu bee gali ka a piini paɣibu? Kom yɛn yɛn yi daŋ li paɣibu nti yɛn paɣi naba maa ti tuui na di gba niŋ. Chɛla chɛla. Baɣa ka chaŋ m ba de. Chɛla chɛla. N niŋ kom. Chɛla. A ni ŋun baa nyini puma n na bi naai ka a dee ka a kana ti tahi zaŋ chaŋ a ŋɔ gari ŋɔ ni mahigi ka a mali chaŋ ŋɔ ma wo shɛli wuya ku bala. Ai! Ma. Ma. Kamna, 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 kamna. Oh, ʒini ma.